YouTube? It's your girl Nishoy and I'm back with another freaking video. So in today's video, we'll be doing Guess the Chips, and we have some of Jamaica's chips right here. We used to eat these when we go like primary school, basic school. So, except the cheese balls. Man a nyam balls. Yuh nyam balls, yuh nyam tonight. Anywho, we going, so the aim of the game is to, I think I'm supposed to blind, we're gonna blindfold each other, and then we're gonna choose one of these chips, and we're gonna taste it, and we're gonna, the snack that it is. Alright, so before we jump into this video, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Turn on the notification bell. It keeps you posted whenever I upload a new video. And of course, don't forget to follow me on all my social medias, including Nino, of course. So without further ado, let's jump straight into the video. Like I've been what? I don't know what. Anyway. But, no, I say what. Alright, people, here we go. Yes, Nino. Alright. You ready? Yes, All right, Nino. Forward, forward, forward. Yes. Oh no. Okay. Dumas. Yo, peeps! Yuh look under deh so, yo. Look under weh? Look under weh? Peeps. Dumas, man. All right, come on down. Alright. Ready? Yeah. So people, when we finish with dem, we go throw it down pon the back. Come now. Ready? Stop foolishness, man. Come now, man. Cheese curl. Nino, yuh too wicked and thief. Cheese curl? No. And cheese curl? Yes. Oh, you mean? Alright. Yes? Uh-huh. Come now. Relax, man. Tell me what this is. This one here. Oh, no, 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 no. Cheese curl. Wrong. A what? Wrong. A cheese curl. No. Yes. That was cheese balls. Right, people. Which I want one so. Yeah. But you see here in the concealer, the sun and thing like this. So if you feel this, you know what. Zoomers. Zoom? Zoomers. The Zoomers. Yeah, you're right. Yes. All right, you get one. Woo! Alright. Dem are too easy, man. Come on. They're too easy. Ready again? Uh-huh. Yes, smell. Smell what? The song. Oh. Hold on, let me put this on. Right. Come dem out now, Nino. Ah. Yeah, what up? No. What up? No, no problem. Give me something. Give me something, what about? No, no. Yes. Let's see what inside. I don't know. It's like a cheese ball. Ah, yeah, cheese ball. Don't bother with that. Don't bother with that. Last time you put down. Woo! Anyway. Anyway. I don't cheese ball. Yeah, man, too easy. Cheese snack. What about people? You got no? Alright. Cheese curl. Cheese curls? Yeah. You sure? 100%. 100%? Yes. Alright, one more, please. Ready? One more. Ready? Ready, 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 ready. Na same thing this. Hmm? A same thing this. You sure a cheese ball? But yuh tell mi seh di first one yuh wrong and a cheese balls. And mi taste and mi seh a cheese curls. And it was wrong. And a cheese curls. So yuh give mi cheese balls two times. What is this? Cheese curls. Okay, alright. Alright, alright, alright. And then dem a way too easy. They're just great. Mi think mi can guess di whole a dem too. I bet you. I bet you. I bet you. Bet you any money. Ready? Weh yuh feel for? Whatever yuh want, what, yuh know weh mi a feel for already. Come on. Look at potato chips, yeah. Yuh nah guess one wrong. Yuh know dem. Yuh know dem. Yuh know dem. We grew up on this. Cheese head. I like. Not doing anything, man. Yeah. A younger man, every weekend yuh get a combo pack. Yuh know wah a gwaan, yuh know? Oh God, man. It's the easiest one ever. Put it in your mouth. We know, we all know what this one is. I want cheese snack. Right? Last one is. Is what? Guess what the last one is? Potato chip. What? Potato chip. I thought it was not potato chip. And then, of course, the last, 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 last one is what? Is what? What is this? Alright, give me. What is it? Alright, miss. Okay, go ahead. Wrong. No, no, no. There you go. Cheesies. What's that? The last one. And the last one a di Cornell song. Nobody taste it for that one. No, let it. Alright, people. So it's too, too easy. Mi still have, even though it easy, and mi know dem. Obvious. Mi know dem, but dem still, mi still get two wrong. Yeah, that's what I'm putting up on you. Everybody know what potato chip is. But that. Or from the cheese curls or cheese balls. Mi can't see. Why mi can't see? You can't see or not see which one? Mi can't see. Alright. Alright, people, so that's the end of the video. Don't forget to like, share, comment, and subscribe again. Yeah, and I'm gonna show you the tips right now. So comment some new interesting video ideas. This was too easy.